Đại sát ca to su dàng phát đô phát đại tiền khăn nông nâng cao bởi tế đối chân này, tớp thua ai bởi tế dương tổ tùa ban nợ phiếp chục cháy, cứ ai gửi phiếp, xanh tế phiếp, nâng áp chế kết. Tại cụ ai sọc xa đại ná, bởi ai gửi chết rồi bỏ bởi chí chết khám ai miên tại nơi lơ bù ở rì xâm bát xa kết đế phùm bởi nọ. Ai bởi chí chôn khám ai, cứ sát nơi khám ca chí chôn rồi bỏ bù ở rì xâm bát xa kết đế phùm đó đài. អសរហេតនេះហើយទើបអង្គការបកពំប្រមចូលរួមក្រោមនឹមសក្តិភូមិនិងរាជសម្បត្តិទេគឺអង្គការបានចាត់តាំងកម្មាភិបាលជាបីផ្នែកមួយផ្នែកឲ្យទៅសិក្សានៅក្រៅប្រទេសវៀតណាមខាងជើងមួយផ្នែកទៀតឲ្យទៅតាមចលនានយោបាយនៅតាមទីក្រុងនិងមួយផ្នែកទៀតឲ្យទៅចលនានយោបាយនៅតាមជនបទមកដល់ឆ្នាំ1974រហូតសពចលនារបស់អង្គការបកក៏មានដំណើរជឿនលឿនរហូតដល់សម្ដេចនរោត្តមសីហនុទ្រង់ប្រលឹងចុងសក់ក្តៅក្រហាយដោយខ្លាចរបបវិរិទ្ធបល្ល័
ប្រជាជនសញ្ញាយាមនិងកល គូរំលឹកទី 1 ថាការប្រជុំនៅហ្សឺណែវលើកទី 2 ដែលលោកហ៊ូយុនរំលឹកនេះមានសហភាពសូវៀតនិងចក្រភពអង់គ្លេសជាសហប្រធាននាខែកក្កដាឆ្នាំ 1954 ប្រទេសកម្ពុជាបានចូលរួមក្នុងសន្និសីទនេះដោយមានគណៈប្រតិភូមួយក្រុមដឹកនាំដោយអែដាមទេផនរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសខ្មែរ គណៈប្រតិភូយុធាខ្មែរដឹកនាំដោយអែដាមឧត្តមសេនីយ៍ញឹកយូឡុងគណៈប្រតិភូយុធាយៀមមិញដឹកនាំដោយលោកតាខ្វាងបួរ គូរំលឹកទី 2 ថាក្នុងសន្និសីទអន្តរជាតិនេះគណៈប្រតិភូយៀមមិញបានស្នើឲ្យចែកកម្ពុជាជា 2 ដើម្បីឲ្យពួកខ្មែរដែលធ្វើការក្រោមយៀមមិញទាំងអស់កាន់កាប់ទឹកដីមួយផ្នែកនិងមួយផ្នែកទៀតកាន់កាប់ដោយពួកខ្មែររាជានិយមតាមលំនាំដែលគេបានចែកប្រទេសឡាវ គណៈប្រតិភូខ្មែរមិនយល់ព្រមដោយយល់ទៅតាមស្ថានភាពថាខ្មែរបានឯករាជ្យតាំងពីថ្ងៃទី 9 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 1953 គឺ 8 ខែមុនការប្រជុំនៅហ្សឺណែវ សម្អាងទី 2 របស់ខ្មែរថាចលនាតស៊ូខ្មែរអិសរៈទាំងប៉ុន្មានបានចោះចូលនឹងរាជបល្ល័ង្កអស់ហើយ គណៈប្រតិភូយើងបាននាំមេធំធំដូចជាដាបឈួនចន្ទរង្សីពុតឆាយជាដើមទៅបង្ហាញសន្និសីទទីក្រុងហ្សឺណែវផង គូរំលឹកទី 3 ថាលោកតាខ្វាងបួរបានចុះហត្ថលេខាលើកិច្ចព្រមព្រៀងនៅហ្សឺណែវក្នុងនាមពីរចំណុច ចំណុចទី 1 ក្នុងនាមជាអគ្គបញ្ជាការកងកម្លាំងតស៊ូខ្មែរ ចំណុចទី 2 ក្នុងនាមជាអគ្គបញ្ជាការកងទ័ពជាតិវៀតណាម គូរំលឹកទី 4 ថាលោកតាខ្វាងបួរពេលអបឧត្តមសេនីយ៍ញឹកយូឡុង ក្រោយចុះហត្ថលេខាថ្ងៃទី 20 ខែកក្កដាឆ្នាំ 1954 បានទុកបណ្ដាំ 4 ទៅ 10 ម៉ាត់ថា សូមអាដាមមើលសុកទុកឲ្យសមាមិត្តខ្មែររបស់យើងខ្ញុំផង គូរំលឹកទី 5 ថានៅក្នុងសន្តរកថារបស់គាត់ លោកហ៊ូយុនបានលាតត្រដាងនៅ វិធានការបំផ្លាញភៀកគីរំដោះគឺកម្លាំងនិយមសម្ដេចនរោត្តមសីហនុនៅក្នុងហ្វុង ដែលអាចប្រដូចបានទៅនឹងកម្លាំងហ៊ុនសែនពេជ្រនាពេលបច្ចុប្បន្ន ដោយមានឃ្លានេះជាសក្ខីភាពស្រាប់ រយៈពេលខ្លីនេះអង្គការខិតខំប្រឹងប្រែងបង្រៀនពួករណសិរ្សរំដោះតាមលក្ខណៈនយោបាយនិងតាមឯកសារបន្តិចម្ដងៗដើម្បីកុំឲ្យកងទ័ពទាំងនោះនៅតែនិយមសម្ដេចនរោត្តមសីហនុបើនៅតែនិយមសម្ដេចនរោត្តមសីហនុទៀតខ្លួនឯងផ្ទាល់ដែលជាអ្នកតស៊ូប្តូរស្លាប់រស់ច្បាស់ជាបោះគូទទេទៀតហើយ ក្រោយមកទើបអប់រំបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងឲ្យរំកិលខ្លួនចូលទៅក្នុងទ្រឹស្ដីបដិវត្តប្រជាធិបតេយ្យបំផុសការតស៊ូវណ្ណៈបែងចែកវណ្ណៈនៅក្នុងសង្គមកម្ពុជាគឺវីប្រហាពួកសក្តិភូមិពួកចលនានីតុនកុំប្រដរពួកប្រទេសកេរិយាពេលនោះសម្ដេចនរោត្តមសីហនុអង្គការពុំទាន់វីដោយចំហទេ ចំណុចនេះជាធាតុពិតនៃបញ្ហាកម្ពុជាមួយដ៏សំខាន់ដែលខ្មែរជំនាន់នេះត្រូវលើកយកមកសិក្សាដើម្បីរកដំណោះស្រាយបញ្ហាក្នុងសង្គមខ្មែរ សំណុំរឿងទួលស្លែងបានប្រាប់ឲ្យយើងដឹងថាកុម្មុយនីស្តខ្មែរមានចែកចែងជា 3 ពួកនិយមចិនពួកនិយមវៀតណាមសូវៀតនិងពួកនិយមកុម្មុយនីស្តខ្មែរពួកដែលរងគ្រោះនៅទួលស្លែងច្រើនជាងគេគឺពួកនិយមវៀតណាមនិងពួកកុម្មុយនីស្តខ្មែរលោកហ៊ូយុនហ៊ូនឹមគឺជាពួកចង់ធ្វើកុម្មុយនីស្តខ្មែរប្រឆាំងទៅនឹងរបបប្រជានិយមផងចាប់រើខ្លួនចេញពីរបបវៀតណាមផងលោកខៀវសំផនចេះដើរតួបាំងស្ទើរទៅនៅរស់ជីវិត ដូច្នេះរឿងទួលស្លែងជាពឹសនៃជម្លោះរវាងចិននិងវៀតណាមក្នុងរឿងទឹកដីរបស់គេសោះ បើគេតាមដានរឿងទួលស្លែងគឺឃើញថាគឺជារឿងសំឡកំពឹសដោយម្នាក់ឆ្លើយដាក់ម្នាក់ជាប់គ្នាពីម្នាក់ទៅម្នាក់ពីតំបន់មួយទៅតំបន់មួយពីមួយទៅមួយទៀតពីភូមិមួយទៅភូមិមួយ ពួករំដោះនិយមសម្ដេចនរោត្តមសីហនុធំធំមួយចំនួនក៏បានឆ្លងកាត់តាមទួលស្លែងដែរមានដូចជាលោកហ៊ុនសម្បត្តិជាដើម ឆ្នាំ 1951 ដែលជាឆ្នាំបង្កើតអង្គការដោយលោកហ៊ូយុនសំអាងលោកហ៊ុនសែនកើតនៅឆ្នាំនេះដែរ
Đối chứ này, kế mình ách bình châu lục hôn xa nơi khăn ông cọng khám mà đã tự riêng ở Hà Nội bị chân năm 1924 tế. Chân năm 1970, lục hôn xa nơi chỉ xa xa là, ai dụ đọc rằng bấy chân năm, bàn châu mạc kế. Bác này dây bị đầm nà rương xa mai chân năm 1962 đó chân năm 1970, đã chia xa mai khám mai trên trăm classroom tạm prong bà tôl kháng cát, xa mai nút lục khiếp xâm phôn, lục hưu dân, lục hưu nâm, côm trô nội dụ bay rõ thà vị bà khám mai bác mục, khăn ông vị sai bà gọi con tốp Việt Nam kháng chương, nâng dịa con chôn một chỗ khăn ông tức đầy khám mai. Chân năm 1966, rõ thà vị bà khám mai đăng khuôn thà, nội dụ bay trên trăm classroom cư chỉ cổ thân nạ. Khám ai chạp đăng thá, cả phải chìm nữ từ lời chân, lời dịa nam kháng chương, nâng lời dịa cống, thả xe mọc trọng nâng khám ai chiên được dụ bài cổ thân ạ hời. Sân công riêng này dũng, trở rốt một số bài cài chân này cầm hộp nông vị xài này. Sở mái chức sập hiên đi từ cao tiên bà mùi đã trở trở rưu tam cao bó chân nào cao bịt ngay tiên đọc mùi khai ca nhà chân nằm bọn bà mùn rồi học sập bà mùi. Mình lại cả nạ chiến nét đầm nàng rí. Còn bái chiên sở mái chức sập hiên đi từ cao tiên bà mùi nâng đi từ cao tiên bà mùi. Đại bách cái chôn mà nẹ trở sẵn công chắp ôi tới chôi chmô khăn nông bần đô ni mùi nè mùi. Nẹ bó chân nào trở tại bó chân nào ai bách cái chôn nút còn tam bằng cổ cạch. នីតិកាលទី 6 ផ្លាយពីនីតិកាលទី 4 និងទី 5 Vị thế này, mình sẽ rõp tên nâng rõ thạ thông một nông tế, bọn ta đời xa của rõp tờ tam vị này sẵn cùng rõ sạp hiệt thamấy, bàn bó chân nót chỉ lực đồng bồn rửa rõ bay kỳ chân nỉ dụ rõ mình trầy. Là tập hồn này cả bó chân nót, chả lại sẽ rõi tên lực ai ở đóm luôn nọt. Ní, chỉ lực tìm mũi khăn nông chạy chỉ vượt rõ bó lúc, đà là ai ở đóm luôn nọt trời chanh đa tu đặc nôm rõ thạp vị bà. Ở rời dạp bên mùi xa bà đá, ai ở đóm luôn nọt tờ dốc rõ sạp hiệt phương chỉ cần lành riêp chóm cả nạ rõ mình trầy. Ai ở đồng luôn nói bằng khi nhóm ơn tâm ở anh chơi lục khiêu xâm phón, lục hù dân, hù nấm, chô chụp gót khăn nông kà rìa lại lục bà thiên sập hiê chào sàn của xòl hào chùm. Lục đồng năng riêng tặng bây bà cách đòi chơi lại bà hạ khăn nhị thà, sách tên nâng gót tử, riêng trong rõ thà bị bà bạp ná của riêng tử. Khi nhóm tôi đồng rẽ, có chùm riêng ai ở đồng luôn nói tờ tam rương nâng tử. Rất thà bị bà tìm mùi rồi bỏ ạ đông luôn nói nít cắt chân chỉ rất thà bị bà tờ rút có đời xa tại bà rít ơn tà cũng xâm đạch bà nổ đông xe nút đại bà ông bàn diễn tại đất nôm ca bà phía xa rồi bỏ sạp hiệt mây tuôn bà ông chung nụ ạ đông chào sáng của sọ. Nơi thang ngay tìm mùi khai ưu sạp hiệt chân nằm bọn bà bùn rồi học sạp bà mùi rất thà bị bà tìm mùi rồi bỏ ạ đông luôn nói bàn liên lên chân bì đầm này có đời xa tại rừng bạc bào nó xâm lột. Xâm đạch bà bà mục rốt, bà ông đất nôm rốt thà bị bà bì xe mùi, bà tuôn nâng bà ông, đòi bà ông tăng tăng ạ đông sơn sàn chỉ rốt mình trái tìm mùi. Bà ông sắp bà rít hạ rửa tay tăng tăng khi chung ơn tâm chỉ ạ bị bà khát bàn đầm bóng, đòi miên bê xa cả căm bì xe dục tức tư bình luật phương nó xâm lột. Khi nhóm bàn tử tu đầm này chỉ vài khát bàn đầm bóng nơi thang ngay tìm mùi khai ưu sạp hiệt chân nằm bọn bà bùn rồi học sạp bàm bí. Hãy thang ngay tìm bì khai ưu sạp hiệt chân nằm bọn bà bùn rồi học sạp bàm bí. Xâm đạch bàn dương tại khát bàn đầm bóng bà tiên rụp khi nhóm bà kênh bà sóng. Nâng chút bà chí rí khát bàn đầm bóng khăn ông bị thi bà chung thông mùi nơi vọt bù viên. Thang ngay ông kia tìm mập hay bây khai ưu sạp hiệt chân nằm b Còn một, tôi cho rung chỉ mùi nâng cầm lăng classroom đài xung cung khám ai trên châm khăn ông khách rốt tà nạ kỳ rí, nâng chắp bị đầm nạ cao nung mốc hơi, đài cho là nạ khám ai cửa hôm chết tới rí thông lăng, thông lăng. Nơi khăn ông khách tụ lai chân nằm bọn bàm buôn rồi học sắp bàm bí, nít bà tam chìm lái rồi bỏ lục hù nầm, khăn ông xâm nông rương tu lạc xa lãnh, lục hù nầm, rốt chôl bây tựa tiết, hai bàn to bàn tộp khăn nế, bụ Rất thà phí bàl bí xe trời bà côl ổng rêch ai rất thà phí bàl này sẽ kết đầy sẵn khâm trong cõi đặc nôm đòi xâm đạch bàn nốt cao bí thang ngay tì mà phê bàm bây khai mạc ra chân nằm bàm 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 rồi học sắp bàm bây. Xâm đạch bàm mục rốt bàn bà tiên tốc rộng vôn đòi khuyếm ở chỗ chia xâm mạch chức rất thà phí bàl này sẽ kết đầy sẵn khâm trong cõi khăn ông thà nạ chi rất mần trời cổ xuống cả sĩ cầm. Khiêm bàn liên lên đầm này ní tờ cho chmốt chế bây kết chôn đầm nàng riêng chùm nu lục hù nấm tờ lọp chô tờ rất sắp hiệu vinh. Cứ lực này hỏi, đại khách nhóm trở tới chốt nâng bệnh tử ca thay tiết đọc rộng bấy khai mì nà chân nằm bọn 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 rơi chất sắp, đại khách nhóm nâng sở xây khăn ông ạ tập bọt mùi đạch đổi lại khăn ông thiết bất này bà nhà Campuchia đại. Xâm đạch bà nút bàn liên lên bị đầm nánh chiên ở dự ra bằng trái này sẽ kết đầy sẵn khâm trong cõi nơi khăn ông xa mạch chết trong khai cả cả đá chân nằm bọn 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 rơi học sắp bọn. Xâm đạch bệnh bệnh mục rốt bệnh thiên ông xa mạch bàn miên bệnh bệnh tù thả. Chọc xa mạch thông này hỏi, dưỡng nâng thua xa mạch tối mùi tiết đầm bấy chứa rưu rốt thả vị bà sợi xa rong chết mùi.
Sạ mai tội ní, bàn chấp thuê nơi xả lá chạy tổng mô cổ mà thơ bật đầy phiếp đỏ khu bông khu bông rồi bỏ xâm đạch bệnh nổ đông xe nụ, cao bị thay tì buôn khai cả đá chân nằm một bọn bàm buôn rồi học sắp rộng buôn. Bàn chốt bởi chung khu nông xả mai tội ní, xả mai chức xả phía tầng pí, đầm náng dụ bởi chôn mùi cổ đặc nôm đời lục mai ảnh hướng, nâng nét đầm náng xa bó đầm miên khai tầng ốc đào tổ tui xông căn đầm náy tì buôn. ក្រោយពីព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលពីស្ថានភាពដែលតម្រូវឲ្យរៀបចំរដ្ឋាភិបាលស្រោចស្រង់ជាតិនេះហើយសម្ដេចព្រះប្រមុខរដ្ឋសពប្រទេសប្រទានឱកាសឲ្យអង្គប្រជុំបោះឆ្នោតជ្រើសរើសបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីដោយការសភាបោះឆ្នោតកាលពីខែតុលាឆ្នាំ1966ទៀត ចំណែកលោកប៉ែនហឿនតំណាងយុវនិស្សិតបានប្រកាសថាពួកលោកមិនចូលរួមក្នុងការបោះឆ្នោតនេះទេព្រោះពួកខ្លួននៅក្មេងៗមិនទាន់ដឹងការងាររកជ្រើសនៅនយោបាយខ្មែរលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតមានដូចតទៅ Adam Lunnol, Nè ông Mạch Chá Sivat Saremata, Nè ông Mạch Chá Norodom Kontol, Adam Ưng Hong Sát, Adam San Yun, Lục Ốp Cầm Yến, Lục Riêm Sợp Hồn, Lục Rốt Bùn Sái, Nâng Adam Nhất Dù Lòng. Adam Chênh Hênh Phật Thiên Rốt Sạp Phi Pì Kà Nốt, Bàn Tờ Tùl Pê Sạc Kạm Pì Sầm Đạch Prè Phổ Mục Rốt, Tẹ Tông Tờ Nâng Vì Rẹ Chôn Tăng Phạm Bún, Đòi Chắp Pì Adam Lunnol Môn Kê. Adam Lunnol Prakai Mình Prom Tờ Tùl Tờ Thư Lẹ Đò Trông Saremata, Trong giới mặt tạng có bà cài tiết, tớp thật lạc đo trông nổ đóng con tồn, bàn dôl prôm riêp chom cả nạ rộng mặt trấy, bón tay bay chỉ chênh mần rùi, có ai đom chênh hến trả lọc tờ rốt ai đom luôn nôn vệnh. Rốt thạp bị bà ní, bàn tờ tuôn chăn tạp bì rốt sập hiê cao bì thang ngay tì đọc buôn khai xây 2 chân nằm một bọn bàm buôn rơi học sắp bàm buôn.